Все, что происходило сегодня в театрально-концертном зале, лишь итог работы, которую проводили весь год. Проекту «Синмехалш» исполнилось 6 лет, и на протяжении всего этого времени он стал настоящим хранителем чеченской культуры. Эдарали Шамсудинов считает, что такого размаха удалось достичь благодаря автору проекта Рамзану Кадырову. И беркат мичара схьадолу массарна а хууш ду, вай Нохчийн Республикан куьйгалхо волчу Кадыров Рамзана цӀеначу ойланца, вай халкъан юкъахь нохчийн къоман гӀиллакхаш кхио, Ӏалашо йолуш юкъаяьккхина йолу дела. На протяжении всего года в проекте участвовали коллективы из 15 районов и двух городов республики, но до финала дошли два горных, Ножай-Юртовский и Шатойский, и столица. Оценивало конкурсантов жюри, в состав которого вошли писатели, филологи, актёры. Они судили команды не только по художественному исполнению, но и по соответствию номеров вайнахской культуре. ИсбаьхьӀалий лакхе, исбаьхьӀалий басарш, васташ, исбаьхьӀалий гӀирсаш, царах мел пайда оьцу, мел говзаллица пайда оьцу. ТӀаккха цуьнан и идейный маьӀна ду, чулацам бу, вот и хӀумаш ду-кх доцца аьлча. За 6 лет своего существования проект не только сформировал свою аудиторию, как выяснилось, есть даже зрители, выросшие вместе с ним. Одна из них — 14-летняя Раяна Устарханова. Она смотрит «Синмехалш» с 9 лет. Дуьххьара цу юккъе сан мама яхара со кхуза еанчу хенахь. Иштта сайн мама хьажа еанчохь, цу хенахь дуьйна дӀахьажа дӀавелла вара со цуьнга. ЧӀогӀа дӀа интересно хетара суна цунах. Хьайна ца хууш долу гӀиллакх хӀума Ӏама а Ӏемара суна цу юкъара. Первая номинация, в которой участвуют культработники, это «Шира илли». Выступая, каждый из коллективов приветствовал почётного гостя, главу региона, по имени и отчеству. Даггара салам-маршалла ду хьоьга, тхан лераме паччахь Рамзан Ахматович. И хотя всем командам жюри поставило пятёрки, Рамзан Кадыров выразил недовольство такой оценкой. Ас сайга хетча, цара массарна деанаш дохкадара. ХӀунда аьлча царна гӀалат хӀунда ца карийна хаьа суна догӀана. Вай нохчийн гӀиллакхехь догӀана. ЦӀе йоккхучу хенахь, вай дасан ден цӀе хьалха а йоккху, йоккху, кӀентан цӀе йоккхучу хенахь. Рамзан Ахматович ца бохуш, Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан аьлча догӀана, нохчийн маттаца нийса хуьлу дац догӀана. Иза коьртачу гӀалатехь цхьа гӀалат ду-кх вай нохчийн догӀана, вай дендан гӀерташ дерг нохчийн гӀиллакх ду, нохчийн гӀуллакх ду, Ӏадат ду. ТӀаккха иза догӀана, вай дӀа ма дуьйладеллара догӀана, и нийса ца дуьйладелча догӀана, дӀадахча догӀана, даима вай олуш ду догӀана. Цундела догӀана, вай догӀана. Жюри балл бохуш догӀана, хӀокху тхо хьехош Ӏаш ду догӀана. Цхьа мах хадош йолу тоба догӀана, мах хадавар аьлла ахь олуш хилча догӀана, мел мах хадабо аша догӀана, аьлла аьлча догӀана, тӀаккха балли, жюри бохучул а догӀана, иза дика хир ду аьлла хета, тхо кхойна Ӏаш долу тхуна догӀана. Дала тӀаьхье беркате йойла. Следующим конкурсом стала сценическая подготовка. Департамент культуры мэрии Грозного вспомнил недавние события в Доме печати и 20-й школе. Дала гечдойла цунна. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Хийла ненан кийра бегий-кх, маса жимачу зуда йисий. ГӀийла доьлхуш, бо бераш дисий. Шатойский район подошёл к делу с юмором, а Ножай-Юртовский представил рассказ о вайнахском обычае. В чеченском обществе день рождения сына отмечался всего два раза, непосредственно в момент появления на свет и в его 15-летие. Следующей была постановка о героях нашего времени, и самыми бурными аплодисментами зритель отметил стихотворение в исполнении Мялхазни Баматгириевой. Оно было посвящено первому президенту Чеченской Республики. Хьабоху хьо велла, кхин гур вац цкъа а, хезар дац нохчашна къонахчун аз. И бакъ дац, хьо висна дегнашкахь ваха, даккхийта даймахке баьстена заза. Подготовили конкурсанты и юмористические постановки, а завершающим стало испытание на владение каким-либо из ремёсел. На протяжении всего вечера здесь шили, рисовали и ковали. Все работы жюри оценило на пятёрку. Прежде чем вручить награды победителям, здесь поощряли специальными призами. Бронза в проекте «Синмехалш» досталась Ножай-Юртовскому району. Их поздравил министр промышленности и энергетики. Статуэтку за второе место участникам из Шатойского вручил министр культуры. А чтобы наградить представителей департамента культуры мэрии Грозного, на сцену пригласили Рамзана Кадырова. Глава Чечни отметил важность этого проекта и озвучил замечания к работе судейской команды. Министерство дон, беш по болц дон, тӀаккха совместно дон, телеканал Грозный си дон, къаьстина «Синмехалш» дон, бохуш вай дӀахьош болчу дон, хӀокху вай гӀовш кхеташ, вай дай гӀиллакхаш карладохуш, тӀаккха вай дай гӀиллакхаш хаза гайтинчарна хӀоранна дон, юха уьш гӀовш кхетча цаьрга тоьлла нийса. Иза бухь болу вай бухь, вай кегийчарна дита дон, мах хадабойш дон, вай махкара дон, угги тоьлла нах охьа а ховшийна, хьан боху вай дон, 6 шо дӀадерриг дӀахьош болу дон. ХӀинца Дуьххьара догӀана, вай гӀалин чохь тӀаьхьенна хилла сурт хӀотто шена. И массарна а догӀана, и дагах хийтира, и дагах хетта дела догӀана, мах хадочаьрга догӀана, цигара юкъара гӀалаташ ца дехара, хӀунда аьлча догӀана, цигахь дуккха а догӀана, сайца болу кӀентий догӀана, декъала хила цӀа эцна ваха веза со догӀана, хаийта стаг вахийта а веза, делахь оха цхьанне цкъа зудчуьнга а ца аьлла, тунненега а ца аьлла и догӀана оха. Цундела вай дайша муха олуш ду догӀана, кертара хьалхара стаге хьалха хаа а хоуьйтий, цара шайн ала деза дезачуьнга олуш хьадеана ду, цундела догӀана, хӀокхахь вай догӀана. ХӀора шаьшца бохург догӀана, Муса аьлла догӀана, цо шен оьгӀазаллин цӀе яьккхина хир ду догӀана, тӀаккха хӀоранна ма догӀана, ахь долуш долуш долу мах ахь нийса ца хадийна аьлла хеташ хилчий догӀана, хӀоранна догӀана, дагахь шуьца делахь догӀана, вай тӀаьхье-тӀаьхьенна дуьсур долуш долу дела догӀана, цара-м и мелла дагах хетархьама догӀана, мелла иштта ненан дог-ойла, тӀаккха берийн дог-ойла аьлла хӀоттийна хир ду и сурт, хӀунда аьлча догӀана, гӀала департамент, вай ма хаьара догӀана, дуккха а догӀана, дуккха а догӀана, дика белхаш беш. Даже республиканский масштаб еш йолчу мероприятеш, вай мероприятеш еш догӀана, вай къоман чкъор кхиа деш догӀана. ТӀаккха вай дечиг пондар хила, кехат пондар хила догӀана, массо а агӀор догӀана, йиш йолчу агӀор догӀана, инструменташ догӀана, юханехьа калла йогӀуш догӀана, болх беш хьайогӀуш шу делахь догӀана. Мах ахь хадочу хенахь хӀоранна догӀана, ахь нийса цуьнан бохуш болу мах ца хадийча, вай цхьана юкъахь хӀора дешан догӀана интонаци нийса яцара аьлла, цхьа кхечунна ю вукхана вуьшта доккха даьлла долуш хӀуманна вай цуьнан ойла нийса догӀана мах ца хадийча, тӀаккха уллехь хӀоьжжаш болчарна догӀана, церан ма дара гӀалаташ, цара хӀунда ца дуьйцу аьлла хета вай догӀана. ХӀунда аьлча мелла а вайна догӀана, хӀо гӀиллакхехь бухьа дуьсур долуш долу ма дай, хӀара кхане ма е вай догӀана лелош дерг, вай вовшахкхетта, тахана районан первый меттиг баккхар дац вайна дезаш дерг, городо первый меттиг баккхар дац вайна дезаш дерг догӀана, вайна царна дезаш дерг бухахь охьа а диллина, иштта лелош хилла-кх вай дай гӀиллакхаш, иштта хилла-кх догӀана вай догӀана оьзда гӀиллакх, яхь йолуш, доьналла долуш къонахой догӀана. Ткъа цундела догӀана локхуш берг догӀана, мукъам догӀана олуш берг нохчийн йиш, илли нохчийн долуш, дуьйцуш долу гӀиллакх, гӀуллакх догӀана нохчийн долуш хилчи, и нохчалла еза а езаш, тӀаккха кхин хӀуманаш юкъа а ца ийзош, хӀора юкъа юкъане догӀана. ТӀаккха вай хӀинца догӀана нохчийн хелхар хӀоттийчи, иза хелхарш юкъе догӀана, аджарский, важа, важа, важа догӀана, хӀокху динахь мел долу ахь иза хелхарна юкъе догӀана, кхин а долуш долу ахь хелхаре догӀана, цхьацца хӀуманаш ахь юкъа далийчи, и нохчийн хелхар ца хуьлу. Этот проект формирует основу для будущих поколений, поэтому малейшая ошибка в нём недопустима, подчеркнул Кадыров. Вайна оьшуш дерг хӀун ду догӀана? Ма вайнарг, вайгара хьадаьккхина, этӀийна, тишдина дӀакхуьйсуш долу, юхане вай вовшах тоьхна, шу даккхий нах. Дела реза хуьлда хьох, Хож-Ахьмад ву. Вай догӀана, шуьгара догӀана, тхайн мелла а догӀана, оьшуш дерг, нийсаниг хьа а оьцуш, кхане юкъа вай кечъян гӀерташ ерг догӀана. А тахана догӀана, вай гӀиллакх леладе аьлча, иза ца хууш хилча, и лелалойла а дац догӀана. Ахь хӀинца гӀиллакхе а хьо ца хилча, вай цунна бехк билчи, юххана хьо хатта волавелча, цунна хууш дац. А цундела вай иза дийцарехь, гайтарехь, яздарехь, вай мелла а догӀана, иза тӀехь болх бан беза догӀана, а кхошарчул а синмехаллаш тӀедогӀуш хӀара кхин чӀогӀа хила деза догӀана, сайга хилча догӀана, массо а хӀокху вогӀуш верг догӀана. Нохчийн духар а долуш, йоӀ елахь, зуда елахь, стаг валахь догӀана, ша верг а нохчийн духар а долуш, со тӀехь, шу тӀехь догӀана, хӀора а догӀана. Мел верг догӀана. ХӀокхунах самукъа а долуш догӀана, со массо а бохург санна догӀана, синмехаллаш догӀана гойтуш хьажа-хьажа дукха болу глава районаш догӀана, ца хуьлуш меттигаш баьхкина догӀана. ТӀаккха царна а аса догӀана, го чекхдолуш ду цаьрга а догӀана, царна а догӀана. Хадо безаш кепара мах хадор бу. Цундела догӀана хӀара цхьа вай мехкан, вай къоман оьшуш, тӀаккха вай массара а догӀана ларам бан безаш догӀана, сий дан дезаш, хӀокху вай даша дезаш, вовшахтоьхна болх бу хӀара, тӀаккха и хӀунда ду аьлчи, вай дай гӀиллакхаш вай догӀана лардеш долу дела. Аса боху догӀана Ахьмад-Хьаьжин кӀант аьлчи, суна тхайн ден сий дан лаар ду, аса со дӀакхайкхочу хенахь, соьх вониг даьллачу хенахь, Ахьмад-Хьаьжин кӀант ву аьлча, со вац вуьйцуш верг, тхан да ву догӀана. Цундела цуьнан доккха маьӀна хета суна догӀана. Ахьмад-Хьаьжа аьлла хьалха цӀе яккха лаьа суна догӀана, и дӀакхайкхочу хенахь хьенан мила ву аьлчи, сайн цӀе йоккхучул а догӀана. ХӀунда аьлча иза сан сий, сан догӀана дахар, хӀора а тӀе къонахчун догӀана, ша хила гӀертачун Делан деза хӀума цхьа а хила дезаш дац, нохчийн гӀиллакхе хьадаьхкича ден дош вай лардан дезаш ду. Цундела догӀана цхьа вай и шен иза, и хӀунда олуш ду хьуна и аьлча, ахьа иза лардан дезаш ду, и чохь дуьйна дӀа, хӀей, хьан верзал нанас, хьан цӀе йоккхур яц догӀана, хьан ден цӀе йоккхур ю, Ахь хьан да юьхьӀаьржа хӀоттур ву, хьан ден да хьайн бух юьхьӀаьржа хӀоттур бу ахь дона. Хьо вац вуьйцур верг дона бохуш, вай кхетийча, цо шен ден цӀе ларйийр ю дона. А ден цӀе ларлуш яцахь дона, цо шен мотт ларбийр бац, цо шен халкъ дийзар дац, цунах цхьа а дона пайда хир бац дона. Цундела дона, вай дона, нохчийн мотт буьйцучу меттехь, нохчийн гӀиллакх дуьйцучу меттехь дона, нагахь санна шайна со верг, кхин верг кхайкхош чехь дона, аша дона, и цӀе яьккхича иштта аьлча дона, тӀаккха иза нийса хир ду аьлла хета суна, и нийса ду, вайна цунах бохург хӀун ду аьлла, иза дона гайтар ду. Делахь дона, вай хӀара болх хан беш бу хӀара. ТӀаьхьенна а дона, охьабуьллуш бух бу-кх вай хӀара дона. Вайна охьа ца биллича, вай дийца ца дича, вай кхета ца, вайна хуур ма дац хӀара дона. ХӀинца чохь дона, кегий зудабераш ду, 11-12 шо кхаьчна дона, хьала йоӀ ю хечий йоьху. Жинсфа хечо хьаяьлла, церан нанас яьлла, йиша яьлла. Коьрта йовлакх тиллина дона, хӀунда аьлча чохь йовлакх доцуш ца мега аьлла цаьрга дона. ТӀе жинсфа хечий йоьху, йовлакх хӀунда туьллуш ду дац дона. Эла, Европехь дона, стегий, зудчуй юкъаметтиг дона, кегийрхой дӀа хӀунда яхана, дуьххьара духарш сина яхана, юха амалш сина яхана, я юха вовшийн маре бахамаш дӀахӀиттина уьш дона. И вай лар ца дахь, вай духарш лар ца дахь, вайна иза хир ду. Шен и чохь да ца хилча, цуьнан ваша ца хилча, цхьамма хӀей хьан, ахь хӀун леладо хӀей дона. ХӀинца дона вогӀуш волу стаг дона, тӀе шортик йоьллача, ма хьераваьлла ву хьо боху, дакъа дӀахьоьху массара дона. А оха олу иза ма хьераваьлла иза. А цундела вай дона, иза тӀехь дона, мелла а дона, вайна хӀун бе, вай хӀун до, мел галъяьлла хилча, Ӏалелай, хьох ма хазахета и. Хьо ма товш ю и. Зудчун кхин а оьшуш дац, хьох ма хазахета аьлча хьан дона, цо дона, хӀо дуьне мел ду галдаьлла ма ду. Бакъалла дона, дукха и дац дона иза. Зуда хаьа суна дона, Делан дуьхьа фарз тӀетилла, Делан дуьхьа болуш болу ийман ца тоьуш, и шен хаза ца хета и бохуш дона. Боьрша стагехь мажжий, зудчуьнгахь тӀетиллина фарз елла хазахета хӀо дуьнен цхьа хӀума хила йиш яц. Цхьа хӀума а дона, хӀунда аьлча Дела вайх къинхетам бан гӀерташ, Дела вайх ялсамани вай дига гӀерташ, вайх дона къинхетам массо а бахьана лохуш ву. Ткъа Дала хьуна хӀара духар фарз дина тӀедиллина ду. Хьажа ма доккха ма ду, хӀо дуьнен тӀехь дона, хаза зударий бу-кх дуккха а дона. Делахь шен дегӀ хьулдина, шен майрачун муьтӀахь хилла, фарз кхочушдина декъала хилла зуда дона, и цунна моццал ял ю боху. И моццал муха сийлахь хир ю боху кхана дона къематдийнахь. ХӀуьра Ӏалам мехкарий буьйцуш хезна-кх вайн дона, гӀазот тхо тӀам, со тӀаме воьдучу хенахь дона, кхана дона, са хӀун дан хилар дона. Даима веллачу хӀуьра Ӏалам мехкарий бу цигахь дона, дика хир ду цигахь дона, ялсаманехь дона, гӀазотехь веллачу бохуш. И дуьйцу-кх ваххалчу даима дуьйцучу хенахь, вай цхьа, вай иштта йоьлла ду, иштта йоьлла ду, вай Дала ма де ялсамане гӀур ду вай бохуш. А цигахь, и хӀуьра Ӏалам мехкарий цхьа чо дуьнен чу баьлча, цуьнан хазало, цуьнан къагаро хӀара дуьне дан лалор дара боху, оццул хаза ду боху уьш. А дона, шен коьртахь йовлакх долуш, шен дегӀ дӀа а хьулдина лелаш йолу йоӀ, иза дона, де, дона елча, кхана дона къематдийнахь, иза хӀуьра Ӏалам мехкарий хаза хир ю боху. И шена везачуьнца хир ю боху и дас. Ахь ма доккха ду, ян дас хьуна. А цо и ца лелийча, цо и ца лелийча, и жоьжахати гӀур ю боху. Цуьнан да, цуьнан ваша, цуьнан майра, ша берг ответственный бу за это дас дона. Ас боху, со дика ву боху дац ас дона, со нислуш ву, вай нисделча дона, вай нисдалийта дуьйцуш ду-кх вай ша дерриге, вай нисдалийта лелаш ву хьан ша дерриге дона. Вай дай гӀиллакхаш, вайн дона мерза, нийса, чӀогӀа бух буй вай ларбахь. ТӀаккха дона, хӀора доьзало дона, шен ден-ненан сий дийр ду, шен мехкан сий дийр ду, шен къам лардийр ду Дала дона, кхана дона, къематде тахана дуьнен чу долчу дона, дахар дона, Дала дона, ша реза винчаьрца деш дона, вай дай гӀиллакх лардинчаьрца дона, Дала тӀаьхьа беркате йойла массарна. Дела реза хуьлда шуна дона, массарна. Все призёры конкурса получили денежные премии от регионального общественного фонда имени первого президента. Вручали сегодня не только призы, но и государственные награды. Директор ЧГТРК «Грозный» отныне кавалер ордена Кадырова. Министру культуры вручили звание заслуженного работника культуры, а ряд сотрудников был отмечен благодарственными письмами и денежными поощрениями. ХӀинца дона, Ӏийсас нохчийн мотт буьйцуш дона, и цо дона, дукха хаза буьйцуш дона, дукха кӀоргера дона, цо и буьйцуш дона, са самукъадаьллера хаьа суна, ас суна уллехь волуш волу хӀожа Ӏамади чӀогӀа самукъадаьллера. ТӀаккха суна схьахетарехь, суна актёраш буьйцуш хеза нохчийн мотт дона. ТӀаккха иллеш олуш, тӀаккха дийцарш дуьйцуш делахь дона. Цо санна и хаза говза карча а беш и мотт дона. Цхьа хаза дӀа нохчийн метте кхин сов безам бохуьйтуш, оццул хаза дона, и буьйцуш дона. Суна схьа цо хӀуъа дийцчи, иштта цо и хаза дийцчи, и хаза дарий хаьа суна. Цундела оха иштта и билгалдаккхар дуьхьа ду. Бакъала йоцу цӀа дона, вай министр культуры дона. Хож балдин дона. Ца боху ас тахана синмехалла боху, делахь догӀун хӀокху ша министр хӀоьттичхьана дуьйна дӀа. Нохчий баккъалла догӀуна культура белхалой уьш буй, тӀаккха царна дуккха пайда болий, церан сий тӀе алам бан вайна догӀун хаа хоуьйтуш догӀун, къахьоьга вола а велла, Дала мукъалахь догӀуна, иштта иза догӀун къахьоьга дӀагӀур ву аьлла дог тешаш ду вай догӀун, Дала тӀаьхье беркате войла. Ӏаьдалан цхьа а шеко йоцуш догӀуна, вай махкахь мел хуьлуш долуш долу хӀума догӀуна, дийнахь а, буьйсанна а буьйш боцуш Грозный догӀуна, телеканал догӀуна, белхалой догӀуна, къахьоьгуш бу, тӀаккха шуна моццалла уьш церан болх хала бу хиъча догӀуна, вай церан къин делххала хала болх бу церан догӀуна. Ткъа цундела тахана вай иштта мелла а иштта хӀара министр, Ӏаьдалан хӀокхара догӀуна, хӀара шиъ бахьана долуш, вай паргӀат догӀуна, хӀара вайна цхьа а лазам боцуш, хӀара догӀуна, болх дӀабахьа йиш йолуш ду вай, цундела догӀуна, суна юха цкъа догӀуна, царна массарна баркалла, Дела реза а олуш, эзар Ӏелина догӀуна, догӀуна, хӀокху чохь догӀуна, дийнахь, буса шайн догӀуна, кӀоштара догӀуна, къовсаларехь догӀуна, дакъа лаца бечу болчу цхьаьна дӀа а боьлхуш догӀуна, цаьрца санна догӀуна, церан дог оьцуш, тӀаккха церан дай-наношна догӀуна, уьш хьа а бохкуьйтуш, вайцара вайх теша а теша, вайх теша ма белла догӀуна, царна массарна баркалла, Дела реза а олуш, массо а вай куьйгаш туху, вай массара а догӀуна. Цунна куьйгаш тухуш догӀуна, баркалла, Дела реза а догӀуна. Рамзан Кадыров также призвал всех гостей вечера помнить о ценности наступившего месяца Рабиуль-Авваль. Пайхамар дуьнен чохь буьйсу Делан салам маршалла догӀуна. А вай массара а догӀуна, хӀара деза денош догӀуна, вайна Деле деха а доьхуш догӀуна, Дела хьехаварций, пайхамарна салават дахарций Делан салам маршалла догӀуна. ТӀаккха Дала мукъалахь массо а районехь болу нах нийса некъа тӀехь нисбалийтар Деле деха а доьхуш, къахьоьгур ду вай догӀуна, Дала мукъалахь догӀуна. ТӀаккха сан массаьрга а шуьга тӀаккха догӀуна дехар ду. ХӀора цкъа а вахана, хӀокхунга хьовса а хьовса, дӀавахана ца Ӏаш, хӀокхара а хӀокхунга ойла йича, хӀара доккха ойла хӀума ду. Специальный приз сегодня вручили и самому автору проекта, и почётному президенту компании «Грозный». А завершился финал конкурса исполнением гимна «Синмехалш». Аза Исаева, Халид Мовсаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.